Nyob zoo na cov phooj ywg na, tag kis no tuaj pais suav nas na, tuaj pais suav nas tab sis mas tseem yuav tsaus ntuj ces tuaj pais suav nas na. Sib cog peb mus suav nas puas mag na. Tam sim no na cov phooj ywg na, tuaj txog qhov chaw caub ntxiab lawm, kuj mas tus tug ntsooj loj kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no na. Ces tus ntsooj na loj kawg nkaus na, mag chav na, loj tas zog na, qab plab dawb paug xwb. Cuaj ob rooj xwb na. Rooj sab tom no mag tau ib tug nas ciav na. Tus nas ciav tej nyuam qhuav tuaj mag thaum sawv ntxov no xwb na. Mag tau tus nas ciav kuj loj kawg nkaus thiab na, tus nas ciav no kuj twb loj loj lawm ntag na, ua plaub liab ploog xwb ntag. Cov phooj ywg na, sib cog mus nrog kuv noj nqaij nas ntsooj xwm na. Tag kis no tuaj suav mag tus ntsooj lawm ces yuav coj pais xwm noj na. Yuav coj pais xwm noj seb yuav qab mus li cas na. Soj qab saib peb coj mus xwm noj seb qab mus li cas na, ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus na. Tias nas ntsooj no yog ib hom uas qab kawg nkaus thiab na, qab kawg nkaus na nas ntsooj no na. Ib txhia lawv kuj tsis tshua xis thiab tab sis mas kuv xav feem coob xis coob dua yom. Rau qhov tias nas ntsooj no yog ib hom uas qab heev na, yog coj pais xwm noj los qab tas tas li na. Yog li ntawd npaj lub siab thiab peb coj pais xwm noj na. Peb mus sawv daws pais saib thiab pais xwm noj ua ke seb nas ntsooj ho yuav qab mus li cas na ib tsoom kwv tij ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Loj tas siab na tus no na, tsis me kiag li na cov phooj ywg sawv daws na. Tab sis tej zaum tsom rau qhov no ces nej pom zoo nkaus me me tab sis mas ub loj kawg nkaus, noob qes ces nrwg vias xwb. Tus no tus txiv thais ntag na, ub loj kawg nkaus na. Tseem tseem nas ntsooj kiag na cov no, cov ntsooj no ntsooj tsua na. Loj tas zog, qab plab dawb paug qhov noob qes ces de vias xwb, loj tas zog tus no. Mag teb cov dab na, loj kawg nkaus tus ntsooj no. Ho tus nas ciav na, tus nas ciav no yeej loj kawg nkaus thiab yog hom uas loj loj tas zog thiab na. Rau qhov tias xis plaub tis liab ploog na. Sib cog nrog kuv pais noj ua ke na phooj ywg na. Noj ntsooj xwm na, tag kis no mag ntsooj lawm ces yuav coj pais xwm rau peb noj na cov phooj ywg sawv daws na. Sib cog pais noj ua ke seb, pais saib ua ke yom, tias ntsooj xwm qab npaum li cas yom. Tag kis no tuaj saum nas kuj mag ib tug ntsooj thiab ib tug nas ciav na. Mag tus ntsooj loj kawg nkaus yog ntawd los txog ntawm teb no ces yuav los de zaub txhwb na. De cov zaub txhwb mos no coj pais xwm nqaij nas no na kwv tij na. Ntawm no ces nyob rau puag pem teb, nyob rau pem teb, teb yeeb teb na kwv tij sawv daws na. Muaj pob tsuas pawg lug no kuj muaj nas ntsooj coob kawg nkaus thiab na. Tiam sis no mas cuaj ob rooj ces kuj mag tau ib tug ntsooj ib tug nas ciav xwb yom. Tam sim no tau los de zaub txhwb na. Tau de zaub txhwb ntsuab ntsuab ntxim ntxim qab, tsw tsw zaub txhwb no coj pais xwm nqaij nas no na kwv tij sawv daws na. Sib cog nrog kuv pais noj nqaij nas ntsooj xwm na, tias qab mus li cas na. Qab tshaj plaws na, nqaij nas ntsooj xwm mas qab heev na kwv tij sawv daws na. De zaub txhwb mos no coj pais xwm nqaij nas no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Zaub txhwb no coj mus xwm nqaij nas no kwv tij sawv daws na, ib tsoom phooj ywg na. Ua peb lub no ces zaub txhwb twb yog tias los laus lawm, zaub txhwb tawg paj tag li na. Tab tom cub mov na cov phooj ywg thiab tsoom kwv tij sawv daws na. Tab tom cub mov, cub mov tas ces yuav xwm nas ntsooj noj na. Cov phooj ywg na, peb los mus saum rooj ntxiab uas kuv cuab ze rau ntawm peb teb ntawm no na. Rooj no muaj tau tus ntsooj loj tas tas na. Yog tus ntsooj tsua ntsooj kaus na, plaub liab ploog ho qab plab dawb paug tw ces ntev tas tas lawm. Cuab pem lub qhov siab pem no na, tab sis mag ces rooj ntxiab txhais los nram no na. Mag ces rooj ntxiab txhais los nram no na. Cuab ze ntawm teb kiag xwb qhov no. Rov qab saib los peb qhov chaw pw na. Hais tias cuab ze tas zog tab sis kuj mag tus ntsooj loj kawg na. No xwb na, chaw nyob ces yog qhov no kiag xwb. Tej niag pam tej dav dav tej no yom, qhov chaw pw nyob nram no xwb na. Tus liab kuj tus ntev tshaj na, tus liab na. Tus liab loj tshaj thiab na, tus liab na. Tus liab no ntsooj kaus na, qab plab dawb paug xwb, loj tas zog. Tus no kuj yog ntsooj tsua ntsooj kaus ib yam thiab tab sis mas tus no paub tsis tshua dawb, tsis tshua liab yom. Cov phooj ywg sawv daws, tag kis no mag tau ob tug ntsooj thiab, mag tau ib niag nas ciav no na. Yog li ntawd sib cog saib kuv muab xwm rau peb noj ua ke na cov phooj ywg na. Muab niag nas ciav no thiab yom. Muab xwm noj saib qab npaum li cas na cov phooj ywg na. Nas ntsooj xwm mas qab heev na. Nrog kuv sib cog peb muab xwm noj na. Mag tau ob tug loj kawg nkaus no. Tus ntsooj kauv tom no kuj yog mag taub hau thiab, mag taub hau ces kuj yog tias raug sab tsis tau tawg tag yom. Ho tus no ces mag caj dab xwb na. Sib cog na, tam sim no ces tab tom yuav muab txwm rau pem qhov cub pem no ntag. Cov phooj ywg, tab tom txhoov na, kuj yog tseev tas lawm thiab ces tab tom txhoov yuav xwm na. Tab tom txhoov yuav, tab tom yuav coj mus xwm na, txhoov tas ces xwm na. Tau na, cov phooj ywg thiab cov kwv tij sawv daws na, nam xwm ces ua li no na, nplooj ntawm no yom. No na, rau quav ntsoog tib si na, tsw qab tas tas na. Tau no ces mam coj los xwm zoo li ntawm no na, coj ua no ces mam xwm na, ntxim qab kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na, thiab tsoom kwv tij sawv daws na. Tsw qab ntxiag xwb na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Npaj siab nrog peb noj ua ke na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom kwv tij sawv daws na, xwm tau mas qab heev na. Tau cov phooj ywg na, tab tom xwm na, tab tom xwm na, ib pliag saum no ces siav na. Nrog peb noj ua ke na cov phooj ywg na, tias nqaij nas ntsoog xwm qab mus li cas na kwv tij sawv daws na. Xwm nas ces xwm li no na cov phooj ywg na. Rau taws ob lub diam nkaus na, kom nws txhiab sab pem sab nrad thiaj siav na. Cov neeg xwm nas no mas yuav tsum yog nquag tiag tiag xwb mas thiaj xwm tau no yom. Ho tsis ntawd ces yeej xwm tsis tau no na. Lawv hais tias leej twg xwm tau nas no los ces kuj yog tus neeg siab ntev thiab no. Rau qhov tias xwm nas no mas yog yus tsis txawj xwm mas yom, nplooj tsawb yuav ntuag heev li na. Ces xwm tau lawm ces kuj yog siab ntev thiab. Tab sis twg xwm tau nqaij nas los mas tsum siab ntev tiag tiag li os. Yuav xwm tau nqaij nas no yom. Nrog peb noj ua ke na cov phooj ywg na. Siav na cov phooj ywg na. Xwm xwm ces kuj siav kiag lawm na. Nrog peb noj ua ke na, siav na. Tsawv kiag los na, siav kiag na kwv tij sawv daws na. Qab heev na pob ntsoog xwm no. Siav kiag na cov phooj ywg na, nqaij nas ntsoog xwm na, qab tshaj plaws li kwv tij sawv daws. Kuj de tau peb qho zaub coj los ntxuag thiab na, qab heev na kwv tij sawv daws na. Nrog peb noj ua ke na, nas ntsoog xwm na. Qab tshaj plaws li. Qab heev na. Qab kawg nkaus na. Qab tshaj plaws cov phooj ywg na. Qab tshaj plaws kwv tij. Nqaij nas ntsoog xwm mas qab tiag tiag li. Qab kom siab. Peb noj ke phooj ywg sawv daws. Qab tiag tiag. Qab tshaj plaws. Qab tiag tiag, qab tiag tiag. Qab zoo. Qab tiag tiag li. Lub siab no.